Nom Kos tuag sawv rov los. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Nyob li lub sij hawm uas txuas mus ntxiv no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, nej yuav qee lub sij hawm los koom mloog nyob li kuv zaj dab neeg no ib nyuag pliag saum no thiab. Yog li no, nyob li zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1999 ntawd na. Mas nyob rau ntawm Nom Kos lawv lub zos no no mas nws yog ib lub zos uas nyob rau tom ib tog kev xwb no na. Mas rau qhov tias nyob rau tom ib tog kev no no mas nws yog nyob rau tom ib nrab ke ces mus dhau rau puag tod ces ho muaj zos lawm, puag tom ncauj ke no ho muaj zos thiab no ces thiaj muab nyob rau tias nyob rau ntawm ib nrab ke no los yog nyob rau ib tog kev no na. Ces yog no nyob rau Nom Kos lawv lub zos ntawd ces kuj tsis tshua muaj coob pes tsawg thiab. Nyuam qhuav yog ib lub zos uas tshiab tshiab xwb los nyob tshiab ces tsis tau muaj neeg coob heev no na. Ces yog no nyob rau ntawm Nom Kos lawv lub zos ntawd ces tseem muaj Nom Kos lawv ib pab kwv tij thiab yawm yij yawm dab xwb no na. Ces cov uas los nyob nrog Nom Kos ntawd no ces tseem yog Nom Kos tus muam thiab tus yawm yij lawv xwb no na. Ces lawv thiaj los nyob rau ntawm lub zos tshiab, lawv los nyob rau ntawd los ua qoob ua loo, nws yog ua tshav nyuj tej no na. Ces nyob rau cheeb tsam uas lawv los nyob ntawd ces tshav nyuj tej ces zoo zoo tas zog, qoob loo ces yeej zoo zoo tas zog li no na. Ces ntawd lawv thiaj li los ua liaj ua teb los tu tshav nyuj tshav twm rau ntawm lub zos ntawd no na. Ces lawv thiaj los tu tej tsiaj tej ntawd nyob rau ntawm lub zos ntawd ces lawv kuj ua liaj ua teb los tau muaj plaub tsib lub xyoos, ces tseem tsis muaj nyiaj li lauj. Ces Nom Kos thiaj li mus hais rau uas Nom Kos tus yawm yij tias, Yawm yij, no tsis muaj dab tsi ua thiab, ua liaj ua teb xwb los lub sij hawm no ces twb lub xya hli yim hli no lawm, ces tej nplej tej los nyuam qhuav muab cog tag rau kuj tsis tau zoo tu thiab, ces koj nrog kuv wb mus ua yuav qaib yuav npua rau ub rau no seb puas tau kis puas nyiaj coj los rau muam peb siv no na. Ces yawm yij kuj tseem hais rau Nom Kos tias, Yog mus los mus thiab, rau qhov tias nyob los tsis paub dab tsi lawm no. Ces nkawd tseem npaj mus no na. Ces nkawd txawm pais lauj, ces nkawd txawm pais yuav qaib yuav npua rau tog zos tom qub qab thiab tog zos tom hauv ntej rau ub qhov txhia qhov chaw no na. Ces ua cas Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd mus, nkawd rov qab tuaj mus rau tom lub qub zog uas tom uas nyob lub zos nyob rau tom Nom Kos lawv dhau ntawd puag sab tod no na. Ces ua cas Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd tuaj mus txog tod, ces nkawd tseem tuaj mus ncig ncig noog noog niam txiv pej xeem hais tias, Ua no nej puas muaj qaib, puas muaj npua tej muag, nkawd xav yuav qaib yuav npua coj mus tu no na. Ces nkawd tseem hais li ntawd rau lawv ces tus muaj ces kuj muaj, muag ib ob tug, tus tsis muaj ces tsis muaj. Ces ua li cas Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd ncig ncig mus, mus txog rau puag pem hauv zos, ua cas tseem muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, ces thaum nkawd mus ces nkawd mus sawv ntxov no na, zoo nkauj plaub hau ces ntxhee yees, ces nqa rawv tib vab txhuv tuaj tsoov nraum zoov no na. Ces tuaj txog ntua ces Nom Kos nkawd hais tias, Me ntxhais, nej puas muaj npua muag os? Muaj npua muag no ces peb xav yuav coj mus siv os. Ces hais li ntawd rau tus ntxhais ntawd na, ces ntxhais ntawd yog ib tug neeg lus zoo thiab lauj. Ces tej hais lus luag ntxhi tuaj xwb ces ua Nom Kos nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawd no na. Ces Nom Kos nyiam tus hluas nkauj ntawd lauj, ces npam no ces Nom Kos thiaj li mus noog, mus nrog tham nrog nyob no na. Ces thiaj mus noog tias puas tau muaj tus hlub thiab puas tau muaj hluas nraug zoo, noog txhib noog txhua no na. Ces nws kuj tias nws tsis tau muaj thiab. Lawv nyob rau puag tom no ces kuj tsis tshua muaj hluas nraug tuaj tham, ces tus puas hauv zej hauv zos ces yeej tham tham kawg thiab, tab sis mas hauv zej hauv zos ces tsuas yog tso dag tso luag xwb no xwb na. Ces nws txawm hais rau Nom Kos tias, Ub, aib, ntsia nej ntshe ntxim muaj poj niam me nyuam loj heev no pob no. Ces Nom Kos kuj tias, Poj niam me nyuam ces yeej muaj lawm thiab mas, tiam sis mas pom nej zoo nkauj es xav nrog nej hais lus, hais ntawd rau tus hluas nkauj ntawd na. Ces tus nkauj ntawd tias, Los yog li ntawd ces zoo mas. Ces nkawd kuj tseem sib sib tham ntawd na. Ces ua tshais noj tag, ces Nom Kos kuj txawm hais rau Nom Kos tus yij tias, Ub, tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg, kuv nyiam kawg. Es puas tas nws hais rau kuv tias, yog hnub no yog tias wb tsis xyeej sij hawm ces kuv nrog nws mus ua teb no na. Ces Nom Kos tseem nrog, hnub ntawd ces Nom Kos tseem nrog Nom Kos tus hluas nkauj ntawd mus ua teb ib hnub no na. Mus ua teb ib hnub los txog, ces yuav tsaus ntuj ces Nom Kos nkawd kuj rov qab los pw ib hmo, ces los pw ob hmo rau ntawm lub zos ntawd na. Ces thaum xub tuaj txog ces tuaj txog hmo ntawd ces pw ib hmo ces tag kis mam mus nrhiav tsiaj ces mam li pom tus hluas nkauj ntawd ces ho tig nrog tus hluas nkauj ntawd mus ua teb ces rov qab los nyob ib hmo. Ces tsaus ntuj Nom Kos mus ua teb txog Nom Kos kuj mus nrog nyob nyob ib tag hmo dua Nom Kos mam rov qab los thiab no thiab na. Uas Nom Kos no mas nws kuj tseem tsis tau los npaum li cas thiab, hnub nyoog li ntawm 30 tawm no xwb, 35, 36 ntawd xwb no na. Ces tab tom, ib yam lawv hais tab tom yog hom uas zoo zoo nraug los tab tom txog ntu zoo nraug xwb tsis tau laus li, paub paub tham hluas nkauj na. Ces tham tham tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd kuj nyiam nyiam thiab lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd nyiam nyiam Nom Kos tas zog li. Ces Nom Kos nkawd thiaj rov qab los mus tsev. Ces Nom Kos nkawd rov qab los mus tsev los mus tau ob hnub peb hnub xwb ces Nom Kos tig loo tuaj, Nom Kos tsis qhia Nom Kos tus yawm yij li no na. Ces Nom Kos rov qab tig loo tuaj mus tham Nom Kos tus hluas nkauj ntawd xwb lauj. Ces tuaj mus tham tham tus hluas nkauj ntawd tau muaj ob lub hlis peb lub hlis no na. Ces tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd tau ob lub hlis peb lub hlis ces no Nom Kos tus yawm yij ntsia Nom Kos ces txawv txawv lawm, los txog tsev ces tshuav xav hlub Nom Kos tus poj niam li lawm no na. Ces tsis tshua xav hlub Nom Kos tus poj niam li lauj, ces no yawm yij thiaj mus hais, Laus laug, ua cas zoo ntu no kuv ntsia koj coj txawv txawv tas zog li lawm, es koj mus ua lag ua luam yuav tsiaj yuav txhu los zoo li koj tsis tshua yaum kuv li, tshua hais kuv nrog koj mus li. Tau kuv paub thiab kuv pom ces koj twb mus los lawm xwb. Tau kuv paub ces koj twb mus lawm, es kuv tsis paub tias koj mus rau ces ntuj twg lawm es kuv tsis pom qab tuaj li. Es koj muaj kev chim siab rau kuv qhov twg, es koj ho tsis qhia kuv, koj tsis kam coj kuv mus lawm? Ces tseem hais no rau Nom Kos ces Nom Kos kuj txawm tias, Yawm yij, nws muaj dab tsi, twb yog kuv tias kuv coj coj koj mus saib saib koj ces kuv thiaj li mus, kuv thiaj tsis yaum koj xwb os no. Tab sis mas qhov tseeb tiag ces Nom Kos mus tham Nom Kos tus hluas nkauj ntawd nkaus xwb no xwb na. Ces Nom Kos tus yawm yij kuj txawm nug tias, Es dab laug, niag hluas nkauj hnub i wb pais tod koj mus nrog teb ib hnub ntawd no, nyob hnub no koj puas tseem tham lawm na? No ces Nom Kos luag nyuj nyav xwb no na, luag nyuj nyav xwb. Ces peb cov txiv neej no ces tsis hais nej los yog hais kuv los hais leej twg, mus tham ib tug hluas nkauj qhov twg ces yog yus noog pheej luag nyuj nyav ntawd xwb ces lawv yeej nkag siab zoo lawm na, yeej nkag siab zoo tias yeej ua li cas. Thiab thaum uas Nom Kos tus dab laug los noog Nom Kos li no ces thiab paub uas tias Nom Kos tseem tham tus hluas nkauj no ces tus yawm yij ntawd kuj npog thiab no na. Mas rau qhov tias peb cov txiv neej no mas yog muaj poj niam ib yam li tias ib tug muaj poj niam ib tug tsis muaj poj niam mus qhov twg ces mus tham hluas nkauj ces yus yeej muab lawv hu aib los tias muab lawv hu zoo zoo xwb na yom. Ces ua lub yeeb yam kom lawv txhob paub tias yog nws muaj poj niam xwb no xwb na. Ces yog ntawd Nom Kos thiaj rov qab mus tham Nom Kos tus hluas nkauj no tau ib hmos tom qab ntxiv. Ces thaum nkawd sib tham no tag ces thiaj rov qab mus tham tau ib hmos tom qab ntxiv ces no thaum Nom Kos mus no ces Nom Kos kuj tias Nom Kos rov qab mus yuav npua dua, yuav tsiaj dua no na. Yuav npua dua no ces no uas Nom Kos tus poj niam ntawd tseem hais tias, Es koj ib leeg xwb los? Es koj tsis mus yaum yawg laus mus nrog koj mus thiab na? Ces Nom Kos kuj tseem tias, Twb tsam yuav los sab sab nkees nkees ces kav liam ces kuv mus xub no los tso no. Lwm xub tso mam rov qab hais dab laug yawm yij tso wb mam li rov qab mus dua no. Ces Nom Kos kuj tseem rov qab mus lawm thiab tab sis mas Nom Kos ncaj qha mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob ua teb los ob peb hnub mas rov qab los tsev. Ces los cab ib tug me nyuam npua los no xwb na. Ces yuav ib tug me nyuam npua ces cab mus ib xub no ces yeej cab ib tug me nyuam npua tej los xwb. Ces pheej ua li ntawd na. Ces ua li ntawd ces twb los tau thaum uas Nom Kos thiab Nom Kos tus hluas nkauj ntawd sib paub sib tham sib raug zoo ces thaum ntawd los sib tham los tau muaj rau xya lub hlis lawm no na. Ces thaum uas Nom Kos paub kiag tias Nom Kos thiab Nom Kos tus hluas nkauj ntawd sib raug zoo lawm, thiab Nom Kos tus hluas nkauj ntawd los nws kuj nyiam Nom Kos thiab ces nws kuj swb nws lub cev rau Nom Kos tag txhua tsav txhua yam thiab. Ces tim neej ces thaum mus tim ib tug hluas nkauj li no zoo nkauj no lawm lawv niaj hnub muab rau yus no ces yus yeej nco nco nws, yeej tsis xav los nrog poj niam li lawm li no na. Ces yog ntawd Nom Kos thiaj li tau Nom Kos tus hluas nkauj lub cev lawm thiab ces Nom Kos haj yam muaj siab ces haj yam mus heev thiab lauj. Ces niaj hnub niaj hnub niaj hmo mus xwb no na. Ces muaj ib thib ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd rov qab mus yuav npua tod dua no na. Ces rov qab mus yuav npua tod ces mus txog tod ces no tus hluas nkauj ntawd yeej niaj zaus tuaj tos Nom Kos mus noj tshais noj hmo nyob pem tus hluas nkauj pem xwb no na. Ces npam no yawm yij mus thiab ces yawm yij paub tau kiag tias, o, tus dab laug no tos nws tuaj nws tsis yaum kuv los ntshe nws tuaj ua nws yam no xwb no xwb na. Ces mus los ntuj teb tag hmo twb yuav puas kev 4 moos tej ntawd ces mam li los no na. Ces Nom Kos tus dab laug ntawd, tus yawm yij ntawd yeej paub tias tej zaum yeej mus nrog tus hluas nkauj ntawd pw lawm xwb. Ces Nom Kos tus dab laug, Nom Kos tus yawm yij ntawd yeej tsis txhawj Nom Kos li lawm li no na. Ces ua li cas nkawd pw pw tau ntawm lub zos ntawd tau muaj ob hmos, ces nkawd mam rov qab los tsev dua no na. Ces los tsev ces npaj ntawd ces yuav tsis laib npua lawm, npua tag lawm thiab ces Nom Kos twb yuav heev thiab ces npua tag lawm, ces thiaj li tsis muaj npua lawm. Ces nkawd thiaj li rov qab los mus tsev ces nkawd los mus nrwb rau lwm lub zos thiab no na. Ces mus nrwb rau lwm lub zos, lub zos ntawd mas nws kuj nyob tsis tshua deb ntawm uas Nom Kos tus hluas nkauj lub zos ntawd thiab. Ces nkawd rov qab tuaj mus ces tuaj mus so hauv Nom Kos tus hluas nkauj ntawd ib hmo. Ces tag kis mam rov qab mus ib tav su kev mam li mus txog tom lub zos tod no na. Ces mus txog tom lub zos tod ces nkawd kuj mus nrwb nrwb tej npua tej qaib tej nyuj twm ntawd yuav no yuav no thiab na. Ces nkawd rov qab mus nrwb nrwb ces kuj laib tus puav thiab ces los ces yeej los so txhua txhua thib lauj. Los txog tav su nrig los Nom Kos yeej los so rau tus hluas nkauj hauv lub tsev no xwb na. Ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd ces nkawd mus tod ces nkawd yeej mus poob rau ntawm uas Nom Kos tus hluas nkauj lub tsev txhua txhua zaus xwb. Ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd los so rau hauv ib hmos kaj ntug tag kis. Ces thaum uas nkawd yuav mus yuav npua los Nom Kos tus hluas nkauj ntawd yeej dim rau teb tug niag qaib vuam laj rhuv rau nkawd xwb no na. Mas nyob rau qhov tias nyob rau txheej thaum ntawd ces tseem tsis tau muaj phab nyaj, tseem tsis tau muaj aws, tsis tau muaj mob dab tsi ces kuj tseem uas muaj muaj tsiaj, muaj muaj qaib, muaj muaj os tas zam tas zog li no na. Ces pheej ntim su rau ntawd ces Nom Kos tus yawm yij kuj paub tias, tuaj ntawm no los kuj tau su thiab tau zaub qab tag npaum no, yus tus niam tsev tuaj thiab tsis no ntim ib pob su rau yus li, yog li ntawd kuv sim mus tham ib tug hluas nkauj nws tus phooj ywg thiab soj no na. Ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj mus tham lawv ib tug hluas nkauj thiab. Ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij ntawd tham lawv ib leeg tug hluas nkauj rau ntawm lub zos ntawd lauj. Ces Nom Kos tus yawm yij los kuj yog ib tug neeg zoo nraug ntxiag thiab. Ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd sib tw tham lawv ib leeg tug hluas nkauj rau ntawd ces Nom Kos tias hais rau yawm yij tias, ne, yog koj tham nrog kuv tham puas npaj i los ces, ces hnub no koj twb muaj ib tug zoo ib yam kuv no thiab no. Ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd tseem sib sib tuav tes, muaj muaj lus sib raug zoo tas zog na. Ces thaum uas Nom Kos paub tau kiag tias Nom Kos tus yawm yij no tiv tau kiag tus hluas nkauj no thiab ces Nom Kos thiab yawm yij nkawd ces yeej tuaj txhua txhua thib lauj. Ces tuaj txhua txhua thib, ces tuaj txhua thib ces muaj tuaj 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 heev los yeej tuaj yuav tsis tshua tau npua heev lawm no na. Ces tuaj yuav tsis tshua tau npua heev lawm ces no uas Nom Kos tus poj niam thiab Nom Kos tus muam nkawd tseem nug tias, neb pheej mus yuav npua rau ces twg cas neb mus tsis laib lawm? Thaum xub zoo nkaus neb mus laib tab sis mas cas neb mus los neb tsis tshua laib npua heev lawm. Ces hais ntawd rau nkawd no na. Ces nkawd kuj txawm tias, o, twb yog mus yuav yuav npua tag lawm thiaj yuav tsis laib xwb. No ces muaj ib thib, ces Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij nkawd tias, o, wb rov qab mus yuav npua dua no. Ces nkawd nug, nkawd ob tug poj niam nug tias nkawd yuav mus yuav qhov twg no. Ces nkawd tias rov qab mus tom lub qub zog tod saib puas muaj. Es thaum ntawd nkawd mus tsis muaj ib pab me me aiv, niaj hnub ob peb hnub ces tsis tau loj lawm no ces nkawd tsis pub mus lawm no na. Tsis pub mus lawm no ces Nom Kos tus yawm yij los kuj tau tus hluas nkauj ntawd thiab, tus hluas nkauj ntawd nyiam nyiam Nom Kos tus yawm yij ntawd tas zog thiab, thiab ces tiv hluas nkauj thiab ces nco thiab lauj. Ces nco thiab ces npam no ces nkawd sib tau leej tswv yim. Ces nkawd tias, no wb twb mus yuav tsiaj yuav txhuv ntev no ces wb tsis tau mus yos hav zoov ces wb yos hav zoov ces wb tiv txhuv mus ces wb mus ob peb hmo thiab mus nrog hluas nkauj nyob tos hluas nkauj, nrog hluas nkauj ua teb tau ib hnub yuav mus rov qab los no xwb na. Ces nkawd kuj npaj tias yog ntawd ces nkawd yuav mus yos hav zoov no ces nkawd kuj tsis paub li thiab na, nkawd tus poj niam yeej tsis paub li. Nkawd mus yos hav zoov xwb no ces nkawd kuj ntim txhuv npaj phom tib si, khaub ncaws rau hnab tib si li no na. Ces nkawd thiaj li mus nrog ob tug hluas nkauj ntawd nyob dua. Ces tuaj mus yos hav zoov no tiam sis mas tuaj txog ces tuaj mus nrog ob tug hluas nkauj ntawd nyob. Rov qab tuaj mus tham ob tug hluas nkauj ntawd tau ob hnub tseem ces rov qab los txog tsev no na. Ces rov qab los txog tsev ces, los txog tsev ces Nom Kos thiab Nom Kos tus muam nkawd tsis pub nkawd tuaj mus lauj, ces muab nkawd cais tau muaj ob lub hlis ces tsis pub mus lawm no na. Ces tsis pub Nom Kos thiab Nom Kos tus yij nkawd mus yuav npua dua lawm. Ces yog li no thaum Nom Kos los nrug ntev no lauj, ces Nom Kos tus uas hluas nkauj ntawd muaj ib tug hluas nraug. Ces nws txawm tham lawv ib tug hluas nraug thiab lauj, muab tus hluas nraug tuaj tham ncaj Nom Kos tus hluas nkauj ntawd ces ua cas twb tau ob lub hlis tus nkaus lawm. Ces Nom Kos rov qab mus, mus txog ces Nom Kos tus hluas nkauj tsis kam rau Nom Kos lawm no na. Ces Nom Kos txawm hais tias ua cas koj tsis kam rau kuv lawm no ces nws tias twb yog zoo nkaus li kuv cev tsis tshua tab seeb heev lawm es kuv thiaj li tsis muab rau koj xwb. Es tsis tab seeb li cas mas tsis qhia kiag kom nkauj siab mas no ces tias kuv tseem ua poj niam na, tseem hais li ntawd rau Nom Kos na. Ces Nom Kos kuj tseem xav tias tej zaum kuj tseem yog li ntawd tiag thiab, tab sis mas qhov tseeb mas nws tham lawv ib tug hluas nraug uas tshiab ntawd lawm es nws thiaj li tsis kam rau Nom Kos xwb no na. Ces thaum uas Nom Kos thiab Nom Kos tus hluas nkauj ntawd hais li ntawd tag ces Nom Kos kuj xav tias tej zaum yog li ntawd thiab ces Nom Kos kuj kav liam. Ces Nom Kos kuj mus nrog tus hluas nkauj ntawd ua teb na. Nrog tus hluas nkauj ntawd ua teb ib hnub tsaus ntuj txog tsev cas ib chim tsaus ntuj no ho muaj tus hluas nraug ntawd tuaj. Ces muaj tus hluas nraug ntawd tuaj los ces Nom Kos paub kiag tias koj tham tus hluas nraug no los no ces nws kuj tias nyuam qhuav sib paub xwb tsis muaj dab tsi no na. Ces ua li cas no tus hluas nraug ntawd tuaj txog, ces tus hluas nraug ntawd ntsia Nom Kos thiab Nom Kos tus hluas nkauj ntawd ntsia mus ntsia los, ces tus hluas nraug ntawd mob siab thiab lauj, tus hluas nraug ntawd mob siab thiab nyiam nyiam Nom Kos tus hluas nkauj ntawd thiab ces no nws thiaj li xav tau lub tswv yim no, xav tau lub tswv yim phem. Ces nws yeej paub tias Nom Kos nkawd nyob rau tod yeej tuaj lub zos tom no tuaj xwb no na. Ces Nom Kos nkawd kuj rov qab los mus tsev lawm. Nom Kos kuj rov qab los mus tsev thiab Nom Kos tus hluas nkauj tus hluas nraug ntawd rov qab mus tsev lawm. Ces muaj ib thib, ces Nom Kos thiab uas Nom Kos tus yij nkawd rov qab los mus tsev. Ces los txog tsev ces los nyob tau muaj li ib vas thiv ntau xwb ces Nom Kos kuj hais rau yij tias, Ub yij, koj puas rov qab mus tom koj tus hluas nkauj tod lawm, ces kuv nco kawg koj tsis mus ces kuv mus lawm no ces tus yij tias, Ub, ntshe tej zaum kuv tsis tau. Kuv tsis tsheej sij hawm ces koj mus thib no los lwm thib mam rov qab mus dua no. Ces tseem hais li ntawd rau uas Nom Kos tus yawm yij, tseem hais li ntawd rau Nom Kos ces Nom Kos kuj rov qab mus ib leeg xwb no na. Ces mus ib leeg ces mus txog ces Nom Kos xub mus txog. Ces Nom Kos kuj mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob nyob ib pliag zoj li thaj tsam ntawm 30 nas this ntawd. Ces ua li cas tus hluas nkauj ntawd tus hluas nraug tuaj thiab lauj. Ces tuaj txog ces nws kuj tuaj nrog Nom Kos nkawd nyob thiab no na. Tuaj nrog Nom Kos nyob ces kuj tseem nug Nom Kos, ces Nom Kos nyob qhov twg tuaj no ces Nom Kos kuj qhia rau yawg ntawd tag thiab no na. Ces nws kuj tseem hais ib lo tias es thaum twg koj mam li mus tsev, koj mam rov qab mus nram nej lub zos no na. Ces Nom Kos kuj tseem tias o, ntshe tej zaum yuav tuaj nyob li ntawm ib ob hnub no mam rov qab mus as. Tseem hais li ntawd rau nws ces nws kuj tseem tias los yog tuaj nyob ntev luaj, koj ntshai tsam koj muaj taw tuaj tsis muaj taw cov. Ces tseem hais li ntawd rau Nom Kos ces Nom Kos kuj ntsia nws tag ces Nom Kos kuj tsis teb lawm. Ces Nom Kos tus nkauj tus hluas nraug ntawd ces lub sij hawm ntawd ces nws hais ntawd tag ces nws thiaj los tawm los mus lawm no na. Ces ntshe thaum nws tawm los mus ntawd lawm ces nws yeej npaj lub tswv yim yeej xav muab Nom Kos tua xwb no na. Ces ua li cas Nom Kos nyob hmo ntawd ces kaj ntug tag kis ces Nom Kos kuj los pw rau hauv tus hluas nkauj lub tsev hauv thiab. Ces Nom Kos pw ntawd ces tag kis sawv ntxov tsees pom kev yuav luag huv ntuj sib faib sia ntawd ces Nom Kos kuj hais rau Nom Kos tus hluas nkauj tias kuv tuaj nrog koj nyob ib hmos no lawm ces kuv rov qab mus tsev lawm es kuv mus ib ob hnub no ces kuv mam rov qab tuaj dua no ces Nom Kos tus hluas nkauj kuj tsis cheem thiab na. Ces kuj hais tias ntawd mas mus los mus ib ob hnub es rov qab tuaj kuv nco nco koj li, es tsis xav nrug koj ib tsam los ib pliag li no na. Ces hais ntawd rau Nom Kos ces Nom Kos tias ua li ntawd mas nco ntsoov tias kuv hlub koj ib leeg xwb os no na. Ces thaum Nom Kos los mus tsev ces los mus txog ntua rau tom ntug zos no na. Ces txog tom ntug zos ces ua cas hmo ntawd ces ntuj tseem los nag xuj xuav xuj xuav thiab no na. Los txog tom ntug zos ces ua cas tseem muaj ib tug hneev khau siab tshiab ua Nom Kos ntej no na. Ces Nom Kos kuj xav tias tej zaum ntshe muaj neeg tuaj sawv ntxov tuaj mus yos hav zoov tej xwb no na. Ces Nom Kos kuj tsis nco qab ceev faj tsis nco qab ntshai li no na. Ces ua li cas Nom Kos los mus txog rau puag tom ntug zos ib qho deb tsawv li thaj tsam ntawm li yuav luag ib lav ntawd lawm. Ces ua li cas Nom Kos mus txog tod ces cas tus hneev khau ntawd thiaj li ploj lawm no na. Ces Nom Kos kuj tsis nco qab ntshai dab tsi li thiab. Ces Nom Kos mus mus ces tus nraug ntawd tawm plaws los mus na, ces nqa rawv tib rab phom Hmoob, ces nta rawv xwb no na. Ces txog ntua ces ntawd ces hais rau Nom Kos tias nws yeej tsis xav ua ntawd rau koj, kuv yeej tsis xav muab koj tua pov tseg li, tiam sis koj thiab kuv wb nyob koom ib lub ntuj tsis tau lawm, vim rau qhov tias tus hluas nkauj ntawd kuv nyiam heev, tiam sis koj tuaj tham li no ces ua thiaj ua rau nws tshua nyiam kuv thiab nws tshua kam tham kuv heev, ces kuv yuav muab koj tua pov tseg txhawm rau qhov kom kuv tau tham tus hluas nkauj ntawd no na. Ces yog ntawd nws thiaj muab Nom Kos tua no na. Ces Nom Kos thiaj tias, Ua, yog tias koj nyiam ces kuv mam li tso rau koj tham xwb no na, es kuv mam li tsis tuaj ib zaug ntxiv li lawm no na. Ces Nom Kos hais nyoog hais tag nrho txhua tsav txhua yam ces nws kuj tso Nom Kos mus thiab ntawd thiab no thiab na. Ces li cas Nom Kos mus ces Nom Kos pheej nco nco tas zog. Ces thaum ntawd ces tus hluas nraug ntawd nws kuj tuaj nrog tus hluas nkauj ntawd nyob txhua txhua hmo thiab no na. Ces Nom Kos nco nco tas zog, ces Nom Kos thiaj txiav txim siab rov qab tuaj ib zaug ntxiv no na. Ces Nom Kos tuaj txog ces ua li cas tuaj txog ces tus hluas nkauj thiab, Nom Kos tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug ntawd zaum ua ke hauv nyob ua ke hauv no na. Ces Nom Kos kuj tseem ncaj qha mus txog ntawd ces Nom Kos kuj tseem tias tsis paub tias yog tus hluas nraug ntawd thiab no, rau qhov tias nyob rau txheej ntawd ces tsis tau muaj fais fab taws ces tseem taws tub teeb av thiab taws zom ntawm ntug cub xwb no na. Ces Nom Kos kuj tsis paub tias yog tus hluas nraug ntawd thiab ces Nom Kos kuj tseem mus hu kiag ces tus hluas nkauj ntawd tam tuaj txog ntua ces twb khaws lias dai lias Nom Kos xwb thiab lauj. Ces tus hluas nraug ntawd pom ces tus hluas nraug ntawd tawm plaws ces nrau ntsia Nom Kos tag ces Nom Kos kuj ntshai kiag thiab na. Ces Nom Kos kuj xav tau tus ub yog no npaj twb muab kuv tua sav no ces Nom Kos kuj ntshai thiab ces Nom Kos kuj los pw hauv ib hmos. Ces tag kis twb pom pom kev noj tshais tag, Tias Nom Kos mam li los mus tsev no na. Mas rau qhov tias Nom Kos yuav los mus tshav ntxov ces tsam ua yam npaj ib thiab ces Nom Kos kuj nyob li lig ces Nom Kos mam li los. Ces twb 11 moos tawm rau 12 moos tshuav ntawd ces Nom Kos mam li los ntawm tus hluas nkauj ntawd tsev los mus no na. Ces Nom Kos los mus no txog rau ntawm cov hav zoov uas ntawm qhov npaj ib uas Nom Kos tus hluas nkauj tus hluas nraug yuav muab Nom Kos tua ntawd no na. Ces txawm hnov kab qos kab kuj niam quaj coob coob kho siab zim xwb los ces Nom Kos kuj tseem los zaum nyob nyob ntawd mloog no na. Nyob nyob ntawd mloog ces ua li cas Nom Kos mloog ua cas khiav ceev tib koog poob pib poob pib poob pib poob tod taug kev tod tuaj no na. Ces Nom Kos kuj tias npab twg tuaj khiav ceev no tsis cas ceev no ne, ces tuaj txog ntua ntawd ces yog yawg Thaub Ntawv no na. Yawg Thaub Ntawv thiaj hais kiag rau Nom Kos tias Nom Kos, kuv twb hais zam txim rau koj npaj ib lawm, koj tseem tsis zeem thiab ces hnub no kuv yuav tsis cuag koj li lawm ces Nom Kos nyooj luaj luaj los yeej tsis zeeg Nom Kos li lawm ces thiaj tib phom rau Nom Kos sab nruab tsos ntawd ces teg Nom Kos vau hlo rau ntawd ces Nom Kos tuag lawm no na. Ces Nom Kos tuag ntawd lauj, ces tus hluas nraug ntawd kuj, tus Nom Kos tus hluas nkauj tus hluas nraug ntawd kuj rov qab khiav los mus tsev lawm. Ces ua li cas tus yawm yij ntawd thiab Nom Kos tus yawm yij thiab Nom Kos lawv cov ua tus poj niam thiab cov me nyuam, ces Nom Kos twb tuaj mus ploj tau ob hnub peb hnub lawm lauj tsis pom Nom Kos los li ces no tus yawm yij ntawd mam li paub tias tej zaum tuaj mus tsis pom lawm. Ces thiaj mam li, tus yawm yij thiaj mam li tuaj mus noog tus hluas nkauj no na, ces tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd ces tuaj mus noog ces hluas nkauj ntawd tias, Ub, es twb tuaj nrog kuv nyob tau ob hnub peb hnub no es twb rov qab mus tsev tau ob hnub peb hnub lawm ne, ho tsis pom los txog tom tsev los? Ces hais li ntawd rau ces kuj txawm tias, Ub, tsis pom li lawm. Ploj tau ob hnub peb hnub no ces tsis pom los lawm ces kuv thiaj li tuaj noog koj tias seb puas yog nyob tom koj no no ces nws kuj txawm tias, Ub, yog ntawd mas tej zaum muaj tshwm sim dab tsi rau nws lauj. Mas rau qhov tias nws twb tuaj nrog kuv nyob ib hmo kaj ntug ces twb tav su nrig, twb yuav tav su ces nws mam li los mus tsev lawm. Ces hais li ntawd rau uas Nom Kos tus yawm yij thiab ces lawv thiaj tias, Ub, yog ntawd ces tsis paub nrwb qhov twg yim lauj. Ces ua li cas Nom Kos thiab Nom Kos tus yawm yij ntawd, Nom Kos tus yawm yij ntawd rov qab los mus tsev no ces cas los txog tog kev tod, txog ib tog kev tod ua li cas hnov tsw lwj ib pas tsw lwj ntxiag no. Ces tsw lwj ib pas tuaj ces cua nplawm kuj nplawm ntws thiab ces kuj hnov tsw lwj ntxiag ib nyuag pas tuaj dhau plaws. Ces ua cas Nom Kos mam li, Nom Kos tus yawm yij ntawd mam li tawg tawg tus ntxhiab tsw lwj ntawd tuaj mus no na. Ces cas tawg tus ntxhiab tsw lwj tuaj txog ntawm ib ntu kev kab deb thaj tsam ntawm 4 5 mev ntawd, tom ntug kev ua cas mas pom ntshav liab vog ntawd no na. Ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj mam li tawg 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 cov ntshav ntawd mus ces tus hluas nraug muab Nom Kos tua tuag ces muab Nom Kos tuaj mus luag pov rau ib qhov tsag no na. Ces cas Nom Kos tus yawm yij ntawd tawg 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 mus txog tod, ua cas muaj muaj hlw lawm no na. Cas muaj muaj hlw lawm ces Nom Kos tus yawm yij tawg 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 mus txog tod ces Nom Kos tuag tib pob kub tsw ntxi, tsam tshib ho ntsej muag ces xiav lus tod hauv qab tsag hauv xwb no na. Ces Nom Kos tus yawm yij ntawd thiaj li ntsia kiag, ub, yoov ntag qe rau lawm lauj, ces tuag tib tug tsam tshib ntsej muag xiav lus ho hauv yoov ces qe yoov ces dawb paug xwb ces Nom Kos tus yawm yij ntawd khiav ceev ceev rov qab los rau tom ua Nom Kos lawv tom no ces thiaj los hais tag nrho Nom Kos cov kwv tij thiab uas Nom Kos tus yawm yij cov txheeb cov ze lawv tuaj mus kwv Nom Kos lauj, cov neeg nyob hauv zej hauv zos tuaj mus kwv Nom Kos lauj. Ces tuaj mus kwv Nom Kos ces Nom Kos tib tug neeg lwj lwj ntsej muag ces xiav lus tsam tshib xwb no na. Ces lawv thiaj lam muab tu zam ua rau dig rau hnav ces lawv lwj lawm ces lawv ua dab ua qhua ob hnub xwb no na, ib hmos ob hnub xwb ces hnub ob ces pov tseg lawm. Ces lawv muab coj pov tseg los ces thaum uas lawv coj mus pov tseg ces lawv kuj coj mus tso ib qho deb tsawv thiab no thiab na. Ces tab sis mas ho tso rov tuaj rau tom uas no, rau tom Nom Kos tus hluas nkauj zos tom no lawm no na. Ces ua li cas twb muab Nom Kos ua dab ua qhua tag tau ob hnub peb hnub ntawd tom qab ntawd puv ntsug peb tag kis ntawd na. Ces ua li cas Nom Kos tus yawm yij ntawd nco nco Nom Kos tus yawm yij ntawd, tus tus no ko tus yawm yij nco tus hluas nkauj ces nws rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj no na. Ces rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj, ces tuaj mus tham tus hluas nkauj ib hmo ces rov qab los tsev lawm thiab na. Ces cas no ko tuaj mus, no ko tus yawm yij tuaj mus dhau plaws ib hmo ntawd xwb ces hmo tom qab ces no ko tus yawm yij no ko tuaj mus tham no ko tus hluas nkauj ntawd thiab no thiab. Ces tuaj txog ces no ko tus hluas nkauj ntawd kuj nug tias, Es yog tau ob peb hnub no no tsis pom koj li lawm, koj mus qhov twg lawm? No ces tias, Twb tias kuv los txog tsev tab sis mas lawv tsis nyob tag, kuv twb mus yos hav zoov lawm xwb no na. Ces kuv twb mus yos hav zoov lawm xwb, lawv thiaj li tsis pom kuv os. Kuv twb rov qab los tsev, kuv twb rov qab tuaj nrog koj nyob lawm. Ces hais li ntawd rau nws tus hluas nkauj thiab ces tus hluas nkauj kuj xav tias tej zaum yog tiag thiab, tab sis tsis paub tias yog dab lawm na. Ces kuj tseem xav tias tej zaum kuj yog tiag thiab, mas rau qhov tias peb txiv neej no ces nyiam kev yos hav zoov hav tsuag thiab. Ces nws tus hluas nkauj kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab lauj. Ces tus hluas nkauj kuj nrog nrog nyob li ntawd no na. Ces no ko tus yawm yij ntawd twb los tsev los tau muaj ib lub hlis tom qab no, ces no ko tus yawm yij ntawd mas rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj. Ces tuaj txog ces no ko tus yawm yij thiab tus hluas nkauj ntawd tuaj mus nqa dej no na, ces tuaj mus nqa dej ces tuaj ntsib uas no ko tus hluas nkauj ntawd ces nws kuj tseem hais rau, nws kuj tseem nug no ko tus yawm yij ib lo tias, Ua cas zaum no koj tuaj es koj ho tsis yaum no ko tuaj thiab, es kuv nco nco nws li cas koj tsis yaum nws tuaj? No ces no ko mam li tias, O, no ko tus yawm yij ntawd mam li hais rau nws tias, O, es koj tsis paub, es paub dab tsi, cas koj hais rau kuv tsis nkag siab li mas? No ces mas tias, O, no ko twb tso peb tseg os, twb tso peb tseg tau muaj ib hlis ntau no los no no ces mam li poob siab nthav tias, Ua, es tiag ntag na. No ces thaum no ces no nws kuj no ko tus hluas nkauj poob siab nthav ntag na. Ces no ko tus hluas nkauj mas xav tau kiag tias, Ua, es nag hmo, hnub hmo ntawd nws tseem tuaj nrog kuv nyob ne no na. Nrog kuv nyob ob hnub ob hmo peb hmo yav tag dhau los no nws tseem tuaj nrog kuv nyob, nws nyuam qhuav mus tsev tau ob hnub peb hnub no xwb. No ces no uas no ko tus yawm yij ntawd kuj tias, Ab, ntshe koj qhov muag txaij koj npau suav xwb, nws twb tso peb tseg tiag tiag lawm, nws tsis nrog peb nyob tiag tiag li lawm no na. Ces nws kuj tias, Tiag tiag li ho, nyuam qhuav tuaj nrog kuv nyob tau muaj ob hmo peb hmo no xwb tiag tiag li, kuv yeej tsis dag tiag tiag li no na. Ces tseem hais li ntawd rau no ko tus yawm yij ntawd ces no ko tus yawm yij kuj xav tias tej zaum dag xwb, tej zaum tsis muaj dab tsi no na. Ces yog ntawd hmo ntawd no no ko tus yawm yij ntawd kuj tseem nyob thiab no thiab na. Ces ua li cas nyob thiab ces no ib pliag zoj tsaus ntuj tab tom noj hmo tag nrho yuav luag, tus hluas nkauj ntawd yuav luag pw lawm na. Tab tom ntxuav taw ntxuav taw ntxuav taw es yuav mus pw. Ces ua li cas mus txog tab tom mus pw ces tseem hnov no ko lub suab no, ces kuj tseem hnov no ko tias, No, hmo no koj puas xyeej sij hawm nrog kuv nyob los kuv nco nco koj li? No ces nws kuj tseem tias, Ntshe tej zaum hmo no kuv tsis khoom as. Ces thaum uas los no, no ko hnov no ko lub suab kiag no ces nws ntshai, tus hluas nkauj no ntshai ces nws nkauj ib ce ces xob pob qa kaw zog tas zog xwb no na. Ces thaum uas no ko tus hluas nkauj hais ntawd rau no ko ces no ko tias, Txhob hais koj mas, yav tag dhau los kuv tuaj koj twb tsis hais koj rau kuv sav, ces no kuv tuaj koj hais no rau kuv na, kuv nco koj, kuv nrog koj nyob pliag yom. Hais ntawd no na. Ces nyob rau ntawm no ko tus hluas nkauj lawv lub tsev ntawd ces no ko tus hluas nkauj lub tsev ntawd ces muaj ib lub qhov rais no, lub qhov rais rau sab, nyob kiag ntawm lub qaum tsev sab pem lawm. Ces nws nyob kiag rau ntawm lub txaj thiab ces thaum hnov kiag no ces nws kuj ntshai na ces nws kuj tias, Ces kuv sim rov qab uas tawm nrog nws nyob sob es kuv nrog nws nyob ces kuv seb yog leej twg tiag no na. Ces nws kuj, no ko tus nkauj ntawd kuj sawv los qhib qhov rooj ces kuj tias, Koj twb tuaj los, los tsev, los nyob tsev no na. Ces hais li ntawd, ces ua cas nws los nyob, nkawd los zaum kiag ntawm ntug cub ib pliag zoj li plaub tsib nas this ces nws ntshai ntshai ib ce tsaug tsaug tas zog li no. Ces no ko tus hluas nkauj ntawd nrog no ko nyob li plaub tsib nas this, ces no ko tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Ua koj tos me, kuv cas kuv muab ntsis muab plab, koj tos kuv mus hoob nab tso kuv lawv mam nyob dua na. Ces thaum hais li no ces no tus hluas nkauj ntawd ncaj qha tawm plaws kiag tuaj mus, es ncaj qha rau nram nws tus phooj ywg ces mus txog ntua nrad ces nws tias, No ko los pem, los rau kuv nyob pem los tsuag tsuag. Cas kuv ntshai luaj li os no ces hais ntawd no ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj xav tias cas dag rau koj na. No ces Nom Kos ntsia tus nkauj ntawd ces ntshai ntshai cia tshee na xwb no ces nws kuj txawm tias, Yog sim coj peb mus saib soj. Ces thiaj li ncaj qha uas coj kiag uas Nom Kos tus yawm yij ntawd tuaj mus saib thiab lawv peb leeg tuaj mus saib no na. Tuaj txog ntua cas qhuav qhawv xwb tsis pom dab tsi li. Nom Kos ntsia ces, Nom Kos tus yawm yij ntsia ces qhuav qhawv xwb. Tiam sis mas tus hluas nkauj ntawd yeej ntsia tias zoo ntawd na, ces luag tib pob ntawm qhov cub ntawd ne no tsis pom li no na. Ces tsis pom li no ces ua li cas no nws tus Nom Kos tus hluas nkauj ntawd kuj tseem hais tias zoo tib pob ntawd na, neb tsis pom los yog neb dag luag neb na, zaum kiag ntawm lub tog ntawd. Ces Nom Kos tus yawm yij ntsia yeej muaj ob lub tog ua ke ntawd thiab tiam sis cas ho tsis pom neeg zaum li. Nom Kos kuj hais rau Nom Kos tus hluas nkauj ntawd tias koj ntsia, Nom Kos tus yawm yij na hais rau Nom Kos tus hluas nkauj ntawd yij hais rau tus hluas nkauj tias koj ntsia zoo cas, es kuv ntsia tsis muaj dab tsi li no ces nws kuj tias kuv ntsia mas yeej lub tog pom ob lub tog xwb tsis pom dab tsi li thiab no thiab na. Ces Nom Kos kuj ntshai thiab lauj, Nom Kos tus yawm yij kuj xoom xaim thiab lauj. Ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj no tias yog ntawd yuav ua li cas tsis paub tias yuav ua li cas li no na. Ces yog ntawd nkawd thiaj li mus pw nram uas nrog Nom Kos tus hluas nkauj ntawd thiaj mus nrog nkawd pw ib hmo nram nrad ces tag kis rov qab los mus tsev no na. Ces rov qab los mus tsev ces los txog tsev ces los ua npau, los pw no na, los txog tsev tav su ces los nkees nkees ces tseem los pw ces tus Nom Kos no, Nom Kos tseem los hais tias no, yawg, ua cas no kuv nco nco kuv tus nkauj ntawd kuv twb tuaj mus saib no koj twb tuaj ntawd cas koj tsis kam los tsev los nrog nyob na, es koj tseem muab kuv tus hluas nkauj coj rau qhov twg thiab, kuv nco nco nws kuv tseem nrog nws nyob. Ces hais li no na, ces Nom Kos hnov rhees, Nom Kos tus yawm yij hnov rhees no ces Nom Kos tus yawm yij, ua, ntshe tej zaum yeej muaj tseeb tiag thiab na. No ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj xoom xaim thiab kuj ntshai thiab ces thiaj li muab Nom Kos tus hluas nkauj ntawd coj mus lawb dab lawm no na, ces ntshai ces coj mus pauv xeem, ces coj mus lawb dab ces tsis muaj xeem lawm ces Nom Kos kuj los nrhiav tsis tau ces Nom Kos kuj los rau tom no, nrhiav tom zos tom no na ces los hem cov neeg tom no, leej twg tuaj rho ntu kev uas no muab Nom Kos tua no ces Nom Kos yeej hem txhua leej txhua tus ces txoj kev ntawd ces lawv twb tsis tshua kam tuaj heev li lawm no na. Ces muaj ib thib ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj tuaj mus tham tus Nom Kos tus yawm yij tus hluas nkauj ntawd thiab. Ces ua cas tuaj tuaj txog ntawm ntug kev ua cas ntsia Nom Kos, ntsia rau tom qhov uas thaum lawv mus kwv Nom Kos tod no na, ces ua cas ntsia lub nrab qaum mas yeej yog kiag Nom Kos lawm ntag. Ntsia kiag cov khaub ncaws ntawd ces yeej tib ce khaub ncaws li thaum uas Nom Kos tuag ntawd, lawv muab Nom Kos tua tuag Nom Kos hnav ntawd xwb no na. Ces ua cas Nom Kos tus yawm yij tseem ntsia tseem tias npab yog leej twg ne, cas ho tuaj nyob txawv ne no. Ces Nom Kos kuj, Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj tias kav liam, kav liam yus mus yus tham nkauj xwb, twb yuav tsaus ntuj thiab ces kuv mus kuv tsuag tsuag tsav tsuag tsuag kuv ntuj thiab no thiab no. Ces ua cas nws mus kiag ob ruam tom ntej zog nws rov qab tig loo los ntsia, lem kiag qhov muag ntsia ua li cas tsis pom lawm. Ces nram qab kev ces rau tom no ntsia tag nrho tsis pom, ntsia tag nrho ib zaj xeeb tsam ntawd tsis pom. Ces paub koj, ces thaum ntawd ces no Nom Kos tus yawm yij ntawd ib ce ces txhob pob qaim ko ntxiag plaub hau ces tsa ntsheeb xwb na. Ces nws paub tau kiag tias ua tus no tsis yog neeg, yog dab xwb lauj, tsis tej zaum yog ntawm ua qhov no muab Nom Kos tua no tej zaum yog Nom Kos xwb ntag lauj, kuv tus dab laug xwb ntag lauj. Nws ntshai ces khiav ceev tuaj mus rau tom tus hluas nkauj dua no na. Ces tuaj txog tom tus hluas nkauj ces no kuj tuaj nrog tus hluas nkauj ntawd nyob. Ces tuaj nrog tus hluas nkauj ntawd nyob ces ib pliag ces nws kuj pw no na. Nws pw rau ntawm uas lawv lub txaj qhua ces tus hluas nkauj mus pw rau tus hluas nkauj lub txaj lawm ces tus hluas nkauj niam thiab tus hluas nkauj txiv lawv pw ntsia sib ntsia ntsoov xwb no na. Ces ua cas Nom Kos pw ntawd, Nom Kos tus yawm yij pw ntawd ces Nom Kos txawm tias yawm yij, koj twb rov qab tuaj los? No cas koj tuaj koj nrhiav rau koj tus, kuv tuaj kuv nrhiav nrhiav rau kuv tus li lawm, xyov yog kuv tus rau qhov twg kuv nrhiav tsis pom li lawm li no na. Ces thaum uas Nom Kos tus hluas nkauj mus laib dab los tias mus ntseeg no mas mus tsis muaj xeem no mas Nom Kos tus yij yeej paub tib si thiab no na. Ces Nom Kos tus yij nws kuj thab niam hais li cas rau li. Ces nws kuj tias, Yawm yij, ua cas ib sim yawm yij dab xwb es cas zaum no kuv hais lus rau koj koj tsis teb kuv li lawm na? Ces txawm hais ntawd ces Nom Kos tus yawm yij ntawd kuj hais rau Nom Kos tias, Es dab laug, yog ua li cas koj twb tuag lawm, ces koj tseem nyob ntawm koj no? Ces tus yawm yij ntawd, Nom Kos kuj mam li tias, Ua, kuv tau tuag na, kuv tseem nyob ntsej ntsees no kuv tuag cas? Yog ntawd ces tias, Nom Kos tias, Ua, yawm yij, koj yeej tuag tiag tiag lawm, dab laug koj yeej tuag tiag tiag lawm. Es yog cas koj pheej los ua no, ua no ces plhu plhu rau zej rau zos, koj cov peb cov yawm yij yawm dab, peb cov ua yawm yij los yog tias peb cov nkauj cov muam, koj los ua li no ces tsis tshua zoo saib heev, koj txhob ua ib zaug ntxiv lawm es mus ces mus ncaj mus ncees xwb, txhob ua li no lawm no na. Ces thaum los hais no, Nom Kos tus yawm yij hais no tag rau Nom Kos ces Nom Kos kuj quaj quaj tas zog ces Nom Kos tias, Ua, yawm yij, yeej yog li tiag, kuv yeej tuag lawm tiag, tiam sis nej mus, nej tuaj coj kuv lub cev xwb, nej tsis coj kuv tus ntsuj tus plig. Es kuv tus ntsuj tus plig tseem nyob tom no es kuv thiaj li los tham tus hluas nkauj no li no, es thiaj ua rau nej muaj poob ntsej poob muag li no lawm los thov txim. Tiam sis koj mus tsev ces kuv nrhiav tsis tau kuv tus hluas nkauj lawm ces kuv yuav ua ib siab hlo mus thawj thiab na. Tiam sis tshuav kuv tus ntsuj tus plig es nej tsis tau coj kuv tus ntsuj tus plig mus tsev ces nej mus tsev nej ua ib thaj neeb xa kuv tus ntsuj tus plig mus cuag pog cuag yawm. Hnub twg nej muab kuv tso plig tag ces tej zaum kuv yuav mus kuv tsis los lawm. Nej tseem ua npau suav los ntshe yuav tsis ntsib na, es kuv yuav mus thawj thiab ua ib tug neeg tshiab. Ces txawm hais rau uas Nom Kos tus yawm yij ntawd ces Nom Kos tseem quaj quaj tas zog na, ces tseem quaj quaj ces Nom Kos tus yawm yij kuj tias, Ua li ntawd mas tus mus tsev kuv mam li mus hais rau peb cov kwv cov tij, cov dab laug txhua tus mam li ua li koj hais, mam li no ua ib thaj neeb xa koj mus cuag pog cuag yawm li ntawd na. Ces Nom Kos tus yawm yij ntawd tseem quaj quaj tas zog ces quaj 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 tawm plaws nram no ces quaj nrov nrov na ces Nom Kos tus yawm yij tus hluas nkauj ntawd nws niam nws txiv sawv tsees los tias, Me tub, ua li cas rau koj cas koj quaj luaj li na? No ces nws kuj tias, No, ua, yog tsis paub tias xyov yog ua li cas cov kuv quaj luaj li tiag. Ces nws kuj so so zog kua muag xav xav txog tej no ces hmo ntawd ces Nom Kos tus yawm yij ntawd nyuaj nyuaj siab pw tsis tsaug zog li lawm no na. Ces 3 moos kiag xwb ces tus hluas nkauj ntawd sawv los ua tshais ces Nom Kos tus hluas nkauj ntawd, Nom Kos tus yawm yij tus ntawd kuj sawv los nrog nws ua tshais, nrog nws nyob nyob ces pom kev huv ces nws thiaj tias, No, kuv tus yawm yij ntawd nag hmo nws tau kuv quaj quaj li ntawd no twb yog kuv npau suav tias tus yawm yij ntawd nws rov qab los, es nws los tham tham tus hluas nkauj no, es tus hluas nkauj no niam muab pauv xeem mus laib dab no lawm es nws nrhiav tsis tau, es nws thiaj li los hais rau kuv es tu tu siab es sib nco thiab quaj quaj tawm plaws nraum no xwb no ces tus hluas nkauj ntawd kuj luag luag tias muaj li ntawd thiab ntag. Ces kuj tias muaj ho no na. Ces thiaj rov qab los mus tsev, ces thiaj rov qab los mus tsev ces thiaj los ua ib thaj neeb los xa Nom Kos tus ntsuj tus plig rov qab mus vaj mus cuag pog cuag yawm lawm no na. Ces ntawd txij nkaus li thaum ntawd los ces thiaj li tsis ua npau suav pom Nom Kos li lawm. Ces Nom Kos tus hluas nkauj ntawd los kuj tsis ntshai lawm thiab ces thiaj rov qab los ntseeg los coj kev cai Hmoob dua li qub dua no na. Ces txij ntua li thaum ntawd los ces thiaj li tsis muaj teeb meem dab tsi ces thiaj li, Nom Kos thiaj li mus thawj thiab lawm ces thiaj ua tus neeg tshiab ces thiaj li tsis sib ntsib dua li lawm li no na. Ces yog ntawd zaj dab neeg kuv muab coj los tham los xaus tseg li no xwb. Ces cov niam thiab cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, txawm tias kuv ho muab coj los tham tau tsis tshua zoo pes tsawg los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb coj los mloog daws ua kev lom zem, los mloog daws lub caij lub nyoog kom txhob laj laj nyob xwb. Yog ntawd Peb los zaj dab neeg no kuv muab coj los tham los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg los nyob rau lwm qhov video tshiab. Vam thiab cia siab tias tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg Hmoob mas thiab tshua txhua leej txhua tus nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koom kuv zaj dab neeg los yog neej neeg los yog video tshiab nyob rau zaj tom ntej tom no. Yog ntawd muaj lus ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej tseem muab coj los koom mloog kuv no thiab vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Yog ntawd muaj lus ua tsaug ntau, thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg tshiab dua. Sawv daws nyob zoo.